El sol apenas despuntaba sobre el horizonte del Serengeti, tiñendo de dorado las llanuras infinitas y proyectando un resplandor casi irreal sobre el río Mara. El aire estaba cargado de humedad, y un silencio denso envolvía la ribera, roto solo por el murmullo del agua chocando contra las piedras. A simple vista, el paisaje parecía un cuadro de paz, aves marinas levantando vuelo, nubes de polvo en la distancia, el reflejo perfecto del cielo en la superficie del río. Pero bajo ese espejo, se escondía un infierno. Las aguas del mar guardaban secretos letales. Decenas de cocodrilos inmensos, invisibles en apariencia, permanecían sumergidos con solo los ojos y las fosas nasales asomando, como sombras ancladas en la corriente. Sus cuerpos, más antiguos que la memoria de la sabana, se deslizaban sigilosos entre remolinos y burbujas, esperando la mínima señal de debilidad, el mínimo error de cualquier criatura que osara acercarse a beber. El río, teñido por sedimentos y restos de antiguas batallas, parecía llevar consigo la historia de miles de vidas perdidas en sus aguas turbulentas. A la orilla, una manada de leones se congregaba. El grupo había llegado tras una noche de cacería fallida, buscando calma en el frescor del amanecer y alivio en la corriente. Entre ellos destacaba Kala, una hembra fuerte y protectora, cuyos ojos vigilaban a cada miembro de la manada con la firmeza de una madre. A su lado, se movía torpemente Simba, su cachorro de apenas unos meses, lleno de curiosidad y energía. El pequeño observaba el río con una mezcla de fascinación y temor, incapaz de comprender los peligros que acechaban bajo el agua. La superficie tranquila engañaba incluso a los más experimentados. Kala, con su instinto afilado, no dejaba de oler el aire y tensar los músculos, como si supiera que algo no encajaba en aquella calma repentina. Los demás leones bebían con cautela, uno a uno, mientras mantenían la mirada clavada en el horizonte. El silencio de los pájaros, la quietud extraña de los arbustos, todo parecía advertir que la sabana contenía la respiración. De pronto, un movimiento mínimo rompió el equilibrio. Simba, curioso, dio unos pasos más allá de la protección de su madre, acercándose peligrosamente al borde del agua. Su reflejo apareció nítido en la superficie, un destello frágil en medio de la vastedad del río. Y entonces, como si el destino hubiera estado esperando ese instante, un par de ojos verdes y antiguos emergieron apenas a unos metros de él. El agua se agitó levemente, formando círculos que se expandieron como señales de alarma. La manada entera lo percibió al mismo tiempo. Un murmullo de rugidos bajos recorrió el grupo, y Kala lanzó un bramido desesperado que retumbó en la ribera. Era el rugido de una madre que sabe que su hijo está a punto de ser reclamado por la muerte. Los leones dieron un paso hacia adelante, tensos, las garras clavadas en la tierra húmeda. Pero la distancia, la brutalidad de la corriente y la amenaza invisible bajo la superficie los mantenían inmóviles. El río Mara, teñido de rojo por los recuerdos de incontables cazas y tragedias, estaba a punto de reclamar otra víctima. Y esta vez, la víctima no era una presa cualquiera, sino el cachorro de un linaje que había reinado durante generaciones. La desesperación se apoderó de la manada. Los rugidos se mezclaban con el rugir del agua, y la tensión alcanzó un punto insoportable. El destino de Simba pendía de un hilo, y cada segundo parecía alargarse como una eternidad. Simba, como todo cachorro de león, estaba hecho de pura inquietud. Sus patas aún torpes parecían tener vida propia, y su mirada, amplia y brillante, buscaba respuestas en cada rincón de la sabana. Aquel amanecer, con la brisa fresca acariciando la ribera y el río Mara reflejando el cielo como un espejo líquido, fue demasiado tentador para su espíritu curioso. Mientras los adultos se mantenían a cierta distancia, bebiendo con cautela y tensando los músculos ante cualquier vibración del agua, él no entendía la gravedad de esos gestos. Para Simba, el río no era una trampa, sino un mundo nuevo que pedía ser explorado. Se acercó con pasos cortos, tambaleantes, hasta que la orilla blanda se hundió bajo su peso ligero. Las piedras húmedas brillaban con el sol, y una mariposa azul,
revoloteando despreocupada, lo distrajo lo suficiente como para que se inclinara más de lo debido. Kala, su madre, lanzó un rugido bajo de advertencia, pero estaba a unos metros de distancia, y el cachorro, envalentonado por su inocencia, ignoró la señal. El borde cedió con un crujido repentino. Un pedazo de tierra húmeda se desprendió bajo las patas del pequeño, y antes de que pudiera reaccionar, su cuerpo cayó al agua. Un chillido desgarrador se mezcló con el chapoteo brusco de la corriente, rompiendo de golpe el silencio que había reinado en la ribera. La manada entera se tensó, sus rugidos atronando en la orilla, pero ninguno pudo lanzarse. El río era territorio enemigo, un campo de batalla dominado por depredadores que no perdonaban errores. Simba braceaba desesperado, sus zarpas diminutas golpeando la superficie sin control. Cada intento por nadar lo hundía más, pues su cuerpo aún no tenía la fuerza necesaria para enfrentar una corriente tan traicionera. Sus ojos, abiertos de par en par, reflejaban el terror puro de quien descubre demasiado pronto lo que significa estar frente a la muerte. La espuma lo rodeaba, lo empujaba, lo arrastraba como si el río mismo quisiera reclamarlo. Y entonces, en medio de su desesperación, el agua se agitó con un movimiento sutil, casi imperceptible. A escasos metros de él, la silueta oscura de un cocodrilo rompió la superficie. Sus ojos amarillentos lo observaron con la calma fría de un verdugo, mientras su cuerpo masivo avanzaba sin prisa, seguro de que la presa no tenía escapatoria. Otros dos pares de ojos emergieron más atrás, completando el cerco invisible. La madre lanzó un rugido que estremeció la sabana, un bramido tan desesperado que incluso las aves alzaron el vuelo en masa. Pero ni ese grito pudo detener la escena que se desplegaba, un cachorro inocente, arrastrado por la corriente, rodeado por depredadores ancestrales cuyo instinto de caza no conocía compasión. El drama había comenzado. El río, implacable, lo arrastraba más y más lejos de la orilla, mientras los cocodrilos se acercaban en un silencio aterrador. Lo que sucediera en los siguientes segundos decidiría si Simba volvería a ver el sol de la sabana, o si su corta vida terminaría como un eco más en las aguas rojas del Mara. El río Mara rugía en silencio, como si guardara un secreto que solo los más antiguos habitantes de la sabana conocían. A simple vista, la superficie parecía tranquila, reflejando el cielo en tonos dorados y plateados. Pero bajo esa calma engañosa se movían monstruos que habían visto pasar generaciones enteras de animales, depredadores silenciosos cuyo linaje se remontaba a millones de años atrás. Eran los cocodrilos del Nilo, los guardianes oscuros de esas aguas traicioneras. Su presencia no se anunciaba con estruendos, sino con pequeños detalles que helaban la sangre, una burbuja que emergía de la nada, un remolino sutil que se disipaba demasiado rápido, un destello de escamas apenas visible bajo el barro. Luego, lentamente, aparecieron los ojos. Grandes, amarillentos, inmóviles, flotando sobre la superficie como si fueran fragmentos de piedra pulida. 1, 2, 3, y pronto una docena de pares observaban fijamente al cachorro atrapado en la corriente. Simba braceaba desesperado, sus zarpas diminutas golpeaban el agua sin ritmo, lanzando salpicaduras que brillaban con el sol naciente. Su chillido era un hilo de voz desgarrado, un grito que no pedía comida ni juego, sino vida. Ese sonido resonaba en cada rincón de la ribera, en cada corazón que lo escuchaba, pero para los cocodrilos no era más que un anuncio. La presa estaba débil, aislada, condenada. Su instinto, perfeccionado durante milenios, les decía que no había escape posible. El primer cocodrilo avanzó con una lentitud calculada, su cuerpo masivo oculto bajo el agua, dejando tras de sí un rastro de ondas circulares que se expandían como presagios. Otro lo imitó por el costado, y pronto un semicírculo invisible fue cerrándose alrededor del cachorro. Era como si el río mismo lo hubiera tragado, colocándolo en el centro de un ritual de muerte. En la orilla, Kala rugió con una furia desgarradora. Sus ojos, abiertos de par en par, parecían arder con desesperación. Dio un paso hacia adelante, el barro se abrió bajo sus garras, y por un instante estuvo a punto de lanzarse.
pero la sabiduría ancestral de su especie le detuvo. Los cocodrilos eran asesinos silenciosos, dueños del agua, capaces de arrastrar incluso a un león adulto en cuestión de segundos. Ella lo sabía. Todos lo sabían. Y esa verdad era un veneno que recorría a la manada entera. Los demás leones, impotentes, rugían al unísono. Algunos arañaban la tierra, otros se mecían frenéticos de un lado a otro, pero ninguno se atrevía a cruzar esa frontera líquida. El río era un límite sagrado, un lugar donde el poder del león se desvanecía y era reemplazado por el dominio reptiliano. Y aún así, sus cuerpos tensos y sus rugidos desesperados dejaban claro que la manada hubiera dado todo por salvar al pequeño. El tiempo se convirtió en un verdugo invisible. Cada segundo que pasaba era un paso más hacia la tragedia. Simba, exhausto, ya no braceaba con la misma fuerza. Su cabeza se hundía a ratos, sacando apenas el hocico para tomar bocanadas cortas de aire. El agua lo arrastraba hacia el centro del cerco mortal. Frente a él, un cocodrilo abrió la boca lentamente, revelando filas de dientes como cuchillas que parecían brillar bajo la luz. El chasquido de sus mandíbulas cerrándose contra el vacío retumbó como un reloj de arena que marcaba el final. La cuenta regresiva estaba escrita en el aire, 5 segundos, quizás menos, antes de que el reptil lanzara el ataque definitivo. La madre lanzó un rugido que desgarró el horizonte, un rugido tan profundo que las aves levantaron el vuelo y las gacelas en la distancia corrieron sin mirar atrás. Era el rugido de la impotencia, de la furia contenida, de un amor desesperado que no encontraba salida. El río Mara se preparaba para teñirse de rojo una vez más. La escena era insoportable, un choque brutal entre la inocencia del cachorro y la frialdad milenaria de los cocodrilos. La sabana contenía la respiración, como si toda la naturaleza estuviera expectante, aguardando ese instante en que el círculo se cerrara y la tragedia se consumara. Y entonces, cuando todo parecía perdido, cuando hasta el sol parecía brillar con un tono más cruel sobre la superficie turbia, una figura inesperada se movió en la distancia. Un destello oscuro que no pertenecía ni a los cocodrilos ni a los leones. Una sombra que avanzaba, solitaria, hacia lo imposible. A lo lejos, entre los matorrales resecos que bordeaban la ribera, algo se movió con un sigilo que no correspondía a la urgencia del momento. No era un león, tampoco un cocodrilo. Era una figura más baja, compacta, de pelaje áspero y ojos oscuros, siempre atentos al menor sonido. Se trataba de un jabalí adulto, de cuerpo fornido y colmillos curvados que sobresalían como dagas de marfil. Caminaba solo, como lo había hecho desde hacía años, con un aire de resignación que contrastaba con la violencia que gobernaba aquel rincón del Mara. Este jabalí, al que los lugareños habían apodado Madoa, el manchado, por las cicatrices que surcaban su costado, cargaba con un pasado marcado por el rechazo. Había nacido en una piara numerosa, pero desde pequeño se le consideró un estorbo. Su carácter solitario lo apartaba de los juegos de los demás, y su tendencia a enfrentarse con colmillos descubiertos lo convirtió en un paria incluso entre los suyos. Con el tiempo, fue expulsado de la manada. Vagó en soledad, alimentándose de raíces, retozando en charcos de barro, aprendiendo a sobrevivir en silencio, siempre a la sombra de depredadores que lo despreciaban y de congéneres que lo ignoraban. Ese rechazo lo había endurecido, pero también lo había vuelto sensible a algo que en la sabana es casi inexistente, la compasión. Madoa sabía lo que era estar desprotegido, lo que era ser empujado al borde de la muerte una y otra vez. Y fue precisamente esa cicatriz emocional lo que lo hizo detenerse aquella mañana al escuchar el chillido desesperado del cachorro de león. Se quedó quieto unos segundos, observando la escena con incredulidad. El río estaba lleno de cocodrilos, el cachorro braceaba sin rumbo, y en la orilla los rugidos de la manada se mezclaban con el bramido desgarrador de la madre. Aquello no era su problema. No tenía nada que ganar interviniendo. Al contrario, todo indicaba que lo más sabio era girar y alejarse. Pero en lo profundo de su pecho algo latía distinto. Una chispa encendida,
Un recuerdo de cuando él mismo fue un desamparado, un eco de lo que significaba estar al borde de la muerte sin que nadie extendiera una ayuda. Su respiración se volvió más rápida. La tensión lo recorrió de la cabeza a la cola. Miró una vez más al cachorro, ya casi tragado por la corriente, y tomó la decisión. Una decisión que iba en contra de cada ley de la sabana, de cada instinto de autopreservación, lanzarse al río. Los leones, al verlo aparecer en la ribera, gruñeron sorprendidos. Nadie entendía qué hacía un jabalí solitario en ese lugar ni qué pensaba conseguir. Para ellos, era carne de presa, un animal insignificante que en otro contexto habrían derribado sin esfuerzo. Y sin embargo, ahí estaba, tensando sus patas cortas contra la tierra, inclinando la cabeza hacia adelante, preparándose para un acto suicida. En sus ojos brillaba algo que ni los cocodrilos ni los leones pudieron descifrar en ese instante, una determinación pura, nacida no del deber ni de la fuerza, sino de la compasión. El mismo instinto que la madre sentía por su cría se encendía ahora en un corazón ajeno, en el pecho de un marginado que había sido rechazado toda su vida. El mundo pareció detenerse por un segundo. El rugido de la madre, el chillido del cachorro, el chapoteo del río y la respiración de los depredadores se fundieron en un silencio denso. Y en medio de ese silencio, el jabalí cargó hacia el agua con la fuerza de un rayo oscuro, dispuesto a desafiar no solo a los cocodrilos, sino a las mismas reglas que durante siglos habían dictado el destino en la sabana. El jabalí se detuvo apenas un instante en la ribera, clavando las pezuñas en el barro húmedo que temblaba bajo su peso. Frente a él, el río Mara hervía con corrientes traicioneras, remolinos ocultos y las sombras amenazantes de los cocodrilos que ya habían fijado sus ojos en el cachorro indefenso. Era un suicidio. Cualquiera lo sabía. Pero Madoa no era cualquiera, era un marginado, un superviviente que no tenía nada que perder y, en ese instante, lo arriesgaba todo por alguien que ni siquiera pertenecía a su especie. Con un bufido profundo que resonó como un tambor en su pecho, se lanzó al agua. El impacto fue brutal, una explosión de espuma y ondas que rompió el orden de la superficie. El frío del río lo envolvió de golpe, arrancándole el aliento, pero no hubo tiempo para dudar. La corriente lo arrastraba hacia un costado, golpeándolo contra rocas ocultas, intentando tragárselo. El agua marrón le cerraba los ojos, le llenaba los oídos con un rugido ensordecedor, pero él braceaba con las patas cortas, luchando como un guerrero diminuto contra un monstruo invisible. Simba, apenas a unos metros, se hundía y emergía, abriendo la boca en chillidos que se confundían con el chapoteo. Los cocodrilos, alertados por la entrada inesperada del jabalí, aceleraron su avance. Sus colas ondulaban con violencia bajo el agua, cortando la corriente como cuchillas vivientes. El primero de ellos abrió las fauces, avanzando en diagonal para interceptar al cachorro antes de que el improvisado rescatador lo alcanzara. Madoa apretó los ojos, bufó y redobló su esfuerzo. No era un nadador natural como un hipopótamo, ni tenía la fuerza de un búfalo, pero llevaba consigo algo que la sabana pocas veces concedía, una determinación furiosa, nacida de la compasión. Cada movimiento suyo era una embestida contra la muerte misma. La espuma se teñía con pequeños hilos de sangre, sus patas chocaban contra piedras, sus colmillos se astillaban al morder ramas flotantes para impulsarse. Pero nada lo detenía. La distancia se acortaba. Simba, agotado, apenas mantenía el hocico fuera del agua. Sus ojos grandes, vidriosos, lo miraban con un terror infantil que pedía ayuda desesperada. Madoa rugió en un sonido áspero, extraño en un jabalí, y arremetió contra la corriente con una violencia que lo impulsó los últimos metros. El agua se abrió con furia mientras su cuerpo robusto rompía las olas como un proyectil. Los cocodrilos estaban ya al alcance. Uno de ellos, con las fauces abiertas de par en par, se lanzó en un ángulo perfecto, buscando atrapar tanto al cachorro como al jabalí en una sola embestida. En ese preciso instante, Madoa giró con un impulso salvaje y chocó de frente contra la corriente, levantando una ola que desvió al reptil apenas lo suficiente.
Su hocico alcanzó el lomo de Simba. El pequeño, débil y aterrado, se aferró instintivamente a la piel áspera con sus garras diminutas. Madoa lo sostuvo contra su cuello, como si fuera suyo, y emprendió el regreso. La corriente ahora era enemiga declarada. Los cocodrilos giraban con furia, sus colas azotaban el agua, creando olas que parecían montañas. El jabalí braceaba con todo lo que le quedaba de fuerza, pero cada metro era una eternidad. La orilla estaba cerca y a la vez infinitamente lejos, los rugidos de la madre cebra tronaban en la ribera, y la manada entera observaba, impotente, como aquel héroe improbable luchaba contra la muerte. El Mara se había convertido en un campo de batalla, y el tiempo corría en contra de ambos. O llegaban a la orilla en los próximos segundos, o serían devorados en silencio por los depredadores más antiguos del continente. El agua hervía de violencia. Madoa avanzaba con el cuerpo entero hundido hasta los hombros, cargando al pequeño Simba contra su cuello áspero como si fuese su propia cría. El cachorro se aferraba con uñas diminutas y desesperadas, mientras su hocico buscaba respirar entre cada ola que los golpeaba. La orilla parecía tan cercana y, sin embargo, cada metro era una eternidad. Y entonces, los verdaderos dueños del río comenzaron a cerrar el cerco. Un cocodrilo enorme emergió justo detrás de ellos, su cuerpo de escamas antiguas surcando el agua con la precisión de una máquina letal. Su mandíbula, abierta en un ángulo imposible, mostró los colmillos curvos y brillantes, listos para cerrar de un solo chasquido sobre la espalda del jabalí. Otro reptil, más joven pero igual de feroz, se adelantó por el costado izquierdo, cortándoles el paso hacia la ribera. Y desde el frente, un tercero apareció como una sombra, alineando su embestida para bloquear toda ruta de escape. La escena era un círculo perfecto de muerte. Madoa, cargando el peso del cachorro y de su propia desesperación, embistió contra el agua con fuerza bruta. Sus patas cortas se movían con una violencia descomunal, levantando espuma y barro, como si quisiera partir la corriente con la furia de su corazón. Simba chillaba, sus ojos abiertos de par en par, reflejando el terror ancestral de las presas que sienten la muerte rozarles el cuello. El primer cocodrilo lanzó su ataque desde atrás. El agua se levantó como un muro cuando su cola azotó la superficie, impulsando su cuerpo hacia adelante. La mandíbula se cerró a centímetros del lomo del jabalí. El crujido de sus dientes chocando entre sí resonó como un trueno bajo el agua, arrancando un rugido ahogado de Madoa, que se impulsó con un giro desesperado hacia la derecha. Ese giro fue su salvación momentánea, pero también lo lanzó directo hacia el segundo reptil, que venía de costado. El cocodrilo emergió con la boca abierta, apuntando directo al costado de Simba. Fue entonces cuando ocurrió lo inesperado. El tercer cocodrilo, que venía de frente, se lanzó con tanta avidez que terminó chocando violentamente contra el segundo. El impacto fue brutal, dos gigantes de escamas enredados en una lucha instintiva, confundidos por el ansia de atrapar la misma presa. El agua explotó en un torbellino de espuma y sangre, mientras las colas golpeaban con fuerza, creando olas que empujaron a Madoa unos metros más cerca de la orilla. El jabalí no lo dudó. Aprovechó esa mínima grieta, ese milagro fugaz en el caos, y embistió con todo su cuerpo hacia adelante. Su hocico se hundía, sus patas arañaban el barro invisible bajo la corriente, y Simba, aferrado como podía, parecía entender que aquel extraño protector era lo único que se interponía entre él y la muerte. Detrás de ellos, los cocodrilos se mordían entre sí, retorciéndose en un duelo salvaje de dientes y escamas. Sus rugidos guturales reverberaban bajo el agua, distrayéndolos por unos segundos preciosos. Era el tipo de batalla que solo la ferocidad del hambre podía provocar, depredadores convertidos en rivales por la impaciencia de reclamar una presa diminuta. Madoa, jadeante, con sangre mezclada en el agua, no sabía si propia o ajena, emergió a la superficie una vez más. La orilla estaba ahí, tan cerca que ya podía oler el barro fresco de la ribera. Pero aún no estaban a salvo. Otros ojos amarillentos surgían a lo lejos, atraídos por el caos.
Y él sabía que aquella ventaja era solo un respiro en medio del infierno. La sabana rugía desde la orilla. La manada de leones bramaba con una desesperación que hacía temblar la tierra. Cada rugido era una súplica, un empuje invisible que parecía gritarle al jabalí: «Corre, no te detengas». El destino del cachorro aún pendía de un hilo, y el margen de error era inexistente. Un segundo más lento, una zancada menos firme, y todo se perdería. Madoa emergió de las aguas del Mara como un espectro de barro y espuma. Sus patas cortas golpearon la orilla con furia, escarbando la tierra húmeda mientras arrastraba consigo al pequeño Simba, que seguía aferrado a su pelaje áspero con uñas diminutas y un temblor que no cesaba. El cachorro jadeaba, sus costados subiendo y bajando a un ritmo frenético, empapado de agua y de miedo, pero vivo. Contra toda lógica, vivo. El rugido de Kala, la madre, estalló en el aire como un trueno. Fue un rugido que sacudió la sabana, un estallido entre el dolor y el alivio. Dio un salto hacia adelante, dispuesta a recuperar a su cría, pero se detuvo en seco cuando la escena se volvió aún más surreal. La manada entera, impulsada por la tensión acumulada, rodeó de inmediato al jabalí y al cachorro. Los cuerpos dorados formaron un círculo cerrado, los ojos fijos en el intruso que acababa de irrumpir en la frontera más sagrada, la línea invisible entre presas y depredadores. Madoa estaba agotado. El agua aún goteaba de sus colmillos, su pecho subía y bajaba como un tambor de guerra, y sin embargo, no soltaba al cachorro. Lo depositó suavemente en la tierra húmeda, a unos pasos de la madre, y se quedó inmóvil. Rodeado por leones, no intentó huir ni plantar cara. Sabía que no tenía ninguna posibilidad. Sus patas temblaban, pero no de miedo, sino de pura fatiga. Su mirada se clavó en Kala, en Simba, como si dijera sin palabras: «Ahí está, lo salvé, hagan conmigo lo que quieran». Los leones, desconcertados, no atacaban de inmediato. Rugían, gruñían, avanzaban un paso y retrocedían otro, como si no supieran interpretar la escena. ¿Cómo reaccionar cuando un jabalí, presa natural, alimento en cualquier otra circunstancia, había hecho lo que ni ellos habían podido? Había desafiado al río, a los cocodrilos, a la muerte misma, y había devuelto a la manada lo más valioso que tenían. Fue entonces cuando se abrió paso Falme, el macho alfa. Su melena oscura se agitaba con el viento, su pecho se hinchaba como el de un dios salido de las arenas, y cada uno de sus pasos hacía retroceder a los demás. Los ojos de Falme se clavaron en el jabalí con un brillo indescifrable, mezcla de poder y misterio. Madoa no bajó la cabeza. Apenas respiraba, pero mantuvo la frente erguida. No había desafío, pero tampoco rendición. Era la mirada de alguien que había cumplido su propósito, aunque el precio fuese su vida. Falme se detuvo frente a él, a escasos metros. La tensión podía cortarse con un cuchillo. Los demás leones contenían la respiración, aguardando la orden silenciosa que decidiría el destino del intruso. Bastaba un rugido del rey para que Madoa fuese reducido en segundos. Pero lo que ocurrió dejó a toda la manada, y a la propia sabana, en un silencio absoluto. Falme bajó la cabeza y lanzó un rugido bajo, grave, no de ataque, sino de reconocimiento. Dio un paso hacia adelante y, con un gesto cargado de una extraña solemnidad, rozó suavemente el lomo empapado del jabalí con su melena. Un acto imposible, no lo devoraba, no lo rechazaba, lo honraba. Kala corrió a recoger a Simba, que chilló débilmente al reencontrarse con el calor de su madre. Los demás leones, aún atónitos, dieron un paso atrás, dejando un espacio abierto. Falme había decidido: aquel intruso no era un enemigo ni una presa. Era un aliado, un rescatador, un héroe improbable. El círculo se rompió en silencio, y la sabana entera pareció respirar aliviada. El jabalí, tambaleante, permanecía inmóvil, incrédulo de estar vivo. Y en los ojos de los leones había algo que pocas veces se ve en la naturaleza: respeto.
respeto por quien había demostrado que el valor y la compasión podían pesar más que el hambre o el instinto. Ese día, bajo el sol poniente del Mara, las reglas ancestrales de la cadena alimenticia se suspendieron por un instante. Y en ese instante nació una historia que quedaría grabada en la memoria de todos los que la presenciaron. Los días que siguieron fueron tan extraños como milagrosos. Lo que al principio parecía un pacto temporal de tolerancia se transformó poco a poco en algo más profundo, una convivencia imposible. El jabalí, aquel marginado que había arriesgado la vida para salvar a un cachorro ajeno, no fue expulsado ni atacado. La manada, liderada por Falme, lo permitió quedarse, como si lo hubieran aceptado en un círculo sagrado reservado solo para los suyos. Madoa se movía con cautela, siempre al margen de los leones adultos. Sabía que en cualquier momento el instinto podía despertar y convertirlo en presa. Pero los días pasaban, y aquel ataque nunca llegaba. Falme, solemne y enigmático, vigilaba desde la distancia, marcando con su presencia que el jabalí era intocable. Si alguien se acercaba con demasiado ímpetu, un rugido bastaba para recordar la nueva regla: el héroe estaba bajo su protección. Kala fue la primera en mostrar algo más que simple tolerancia. Su mirada, que al principio había sido puro recelo, comenzó a suavizarse. Cada vez que Simba se acercaba al jabalí, ella observaba en silencio, sin intervenir, como si comprendiera que entre su hijo y aquel extraño protector existía un lazo imposible de romper. El cachorro, en cambio, no conocía de miedos ni jerarquías. Para Simba, Madoa no era un intruso, era su salvador, su amigo, su compañero de juegos. Y así empezó lo impensable. Al amanecer, mientras los adultos bostezaban y se desperezaban bajo las acacias, Simba corría alrededor de Madoa, saltando sobre su lomo, mordisqueando sus orejas, escondiéndose entre sus patas cortas y firmes. El jabalí, que nunca había tenido descendencia ni familia propia, respondía con gruñidos suaves, empujoncitos con el hocico y carreras torpes que hacían reír a la manada entera. Con el tiempo, incluso los demás cachorros de león se contagiaron de esa confianza. Jugaron con él, lo persiguieron, lo acosaron como si fuera un hermano mayor diferente, raro, pero necesario. Y Madoa, en lugar de huir, se dejó arrastrar por esa energía. Por primera vez en su vida, no era un marginado. Era parte de algo más grande. Las rutinas de la manada comenzaron a cambiar. Cuando salían de casa, Madoa no participaba, pero los esperaba en el campamento, vigilando a los pequeños con la misma ferocidad que una leona. Si algún chacal rondaba demasiado cerca, el jabalí embestía con sus colmillos curvados, ahuyentándolo en segundos. A la hora del descanso, se echaba cerca de Simba, y el cachorro se acurrucaba a su lado como si encontrara en su calor un segundo refugio materno. La manada, poco a poco, dejó de verlo como un intruso y empezó a tratarlo como un aliado. Sus gruñidos se mezclaban con los rugidos, sus pasos se unían al grupo cuando avanzaban por la sabana, y hasta los adultos lo toleraban en sus rondas nocturnas. El círculo de confianza se había cerrado de una forma tan improbable que parecía un cuento inventado. Pero era real, tan real como el sol que doraba las praderas y el viento que arrastraba el olor de la manada en movimiento. Madoa había encontrado algo que jamás imaginó, una familia elegida, una manada que lo había adoptado no por su sangre, sino por su acto de valentía. Y esa nueva rutina imposible no solo transformó su vida, sino también la dinámica de los leones, que habían aprendido a aceptar a un forastero como igual. El héroe improbable había dejado de ser un marginado. Ahora, bajo la mirada de Simba y Kala, se había convertido en parte de un reino que lo reconocía como algo más que presa, lo reconocía como familia. Pasaron las estaciones, y lo que comenzó como un pacto imposible se había convertido en una historia que recorría la sabana como un murmullo entre las brisas. El jabalí Madoa ya no era un extraño entre los leones, era un guardián, un hermano adoptivo, un miembro improbable de una familia que había nacido de la valentía y la compasión. Simba había crecido a su lado, fortalecido no solo por el instinto de cazar,
sino por la lección silenciosa de aquel animal que había demostrado que el valor puede tomar formas insospechadas. Pero el pasado siempre encuentra caminos para regresar. Una mañana clara, cuando el rocío aún perlaba los pastos, un grupo de jabalíes apareció en la distancia. Era una piara robusta, con hembras y juveniles que buscaban raíces cerca del territorio de la manada. Entre ellos, Madoa reconoció a algunos de los suyos, los mismos que años atrás lo habían rechazado, condenándolo a vagar en soledad. Su cuerpo se tensó. No gruñó ni embistió, pero en sus ojos había un torbellino de recuerdos, las heridas de la exclusión, la infancia marcada por el desprecio, la sensación de no pertenecer a ningún lugar. La piara se detuvo al verlo. Hubo un silencio extraño, cargado de reconocimiento. Algunos lo olfatearon desde lejos, otros se quedaron rígidos, como si no supieran cómo reaccionar ante aquel paria convertido en leyenda. Madoa dio un par de pasos hacia ellos, dudando. ¿Era ese su lugar? ¿Debía regresar con los suyos, recuperar un espacio que le había sido negado? Fue entonces cuando Simba corrió hacia él, restregando su melena juvenil contra su costado, como si le recordara dónde estaba su verdadera familia. Kala lo siguió, mirándolo con esa mezcla de respeto y cariño que solo una madre sabe otorgar. Y detrás, Falme, el líder de la manada, se acercó despacio, erguido y solemne, clavando sus ojos en los de Madoa como si pronunciara un veredicto sin palabras: tu sitio está aquí, porque aquí fue donde demostraste quién eres. Madoa se quedó inmóvil entre dos mundos, el de su origen y el que había elegido. Miró una última vez a la piara, y con un resoplido profundo giró el cuerpo hacia los leones. No necesitó rugir ni gruñir, su decisión fue clara. No regresaría a donde lo rechazaron, porque había encontrado una familia que lo había aceptado por lo que había hecho, no por lo que debía ser. Ese día, la sabana fue testigo de un hecho tan insólito como poderoso, un jabalí marchando con leones, no como presa, no como enemigo, sino como hermano. Una elección que demostraba que la verdadera fuerza no está en los colmillos ni en las garras, sino en el coraje de tender un puente entre mundos que jamás debieron encontrarse. La historia de Madoa se volvió un eco que trascendió generaciones. Los guardaparques que alguna vez lo avistaron contaban con incredulidad cómo un jabalí había sido adoptado por leones. Los pastores locales lo mencionaban en relatos al calor del fuego, enseñando a los niños que la compasión podía alterar hasta las leyes más duras de la naturaleza. Y cada rugido de Simba, ya convertido en un león adulto, llevaba consigo el recuerdo del amigo improbable que había cambiado su destino. Porque el verdadero legado de Madoa no fue solo salvar una vida, sino demostrar que la valentía unida a la compasión puede desafiar incluso a los instintos más feroces. Su historia nos recuerda que, más allá de las especies, del miedo o de las cicatrices del pasado, siempre existe la posibilidad de elegir la empatía. Y en esa elección, la sabana entera descubrió una verdad eterna, que la compasión es la forma más pura de fuerza.